Сентябрь беттан 22-гӀа де ду, иштта хӀокху накъосташца хӀинца Нохчийчохь уггар йоккхачу чухчара тӀедоха Ӏалашо а йолуш, хьаладаьхкина йоккха Ӏамкъахь ду тхо, кечам беш. ТӀаккха накъостий бара тхан тӀаьхьакхиа безаш, хӀорш цхьадика хьабаьхка. ХӀорш хьабогӀуш бу Ӏумарара. Дала мукъалахь, Делан пурбанца, Делан цӀарца дӀа чудуьйлур ду-кх цига. Далла вела, Ӏуьйре, Ӏуьйре яц вайн, де ду. Ма вала, ца оьшу, ма вала. Им бакъ дацара. Ва алейкум ассалам. Марша догӀийла шу. Дела, ял декхарна дара хьайда. Ва алейкум ассалам. Марша догӀийла. Ва алейкум ассалам. ХӀун ду? Могуш Ӏай? Ӏумар, дӀаюжий вай? Хьаэцал шайн салпал. Вай Дала мукъалахь цу тӀекхочур ду-кх тахана. Ас и хоьттина хилла Ӏам барий, цу чухула неканца дегӀадевлла. Аха, чӀогӀа дика хир ю. Вайна 10:15 минот яьлла. Сентябрь беттан 22-гӀа де ду. Иштта накъосташца хӀокху йоккхачу чухчара тӀедогӀу нийят долуш хьадуьйладелла догӀуш ду-кх. Ӏамкъахь машенаш йитина цу тӀера хьадойла. ХӀо жамаӀатца. ХӀара чухула ГаланчӀожа йоьдуш хилла некъа тача ю. Ахь йоьдуш, до миндар юххе, кхоьрге ара йолуш некъан тача хилла кхуза. ХӀинца йолуш ю, цу тӀехула дӀасалелла вай. Вай цигахь цу тӀера дӀа а девлла, жимма дӀатаьӀна чу дуьстур ду Дала мукъалахь. Но дехьа гуш, 10-15 метр лекха ю чухчара. ХӀара миска 6 метр бен яц. До лекхачун лакхахь кхин цхьаъ йолу, 3-4 метр хир йолу. Иштта тӀера ахьа юьйлуш ю кхуш. Кхо, оцу хи царна ахьа а дирзина, иштта ахьа даха дезаш ду. ВагӀа ларлуш хилла цига. Дог дехьа, дӀакхоссало, дог зеленка йолу цига. Цу тӀе а вай, дӀакхоссало, и гӀолехь догӀун. О, мел тӀе хелу. ВагӀа, хьо ларлуш хилла. Йо, йо. Хьакхоссало. Беам тӀахъяла. И са деш хьаэца якъу. Хьажал и вуш хила, да, чу дистал, снимать да шу. Иштта чу дистал. Анзор чу ваьссана. Кевала. ХӀара хӀинца тхо тӀебоьлхуш йолу йоккхачух шера йоккхаза дӀайолалуш ю. Кху меттигара дуьйна дӀа чу кхеташ дӀадоьду хи. Иштта дара. Эзар шаршкахь шена а оьхуш, цо шена кӀаргадина йолу тӀулгаш юккъе волу даьккхина дечо ду аса. А метта дехьа уже хада хаьттича прямой дӀа чу кхеташ ду и хи. Дала мукъ лахь, хӀинца бухе дуьттур ду-кх вай. Тахана юха йоккха чухча тӀедогӀуш ду тхо. ХӀинца и хӀокху коьртера хьан чу а диссина иштта. ХьадогӀуш ду, Дала мукъ лахь, иза дехьа маша туьссуш, хӀокхунна тӀекхача хьовсур ду-кх тхо хӀинца. Бухахь. ХӀокху тӀера хьалха а масситтаза а яьккхина ю аса хӀара. ЧӀогӀа йоккха, чӀогӀа хаза чухчара ю-кх. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Хезар, Ӏалайкум ассалам. Вай мича меттехь ду? Вай, алхьамдулиллахӀ, вай дер ду Ӏамкъара, Велах йоьдуш хила йолу хьалхалера ширачу декъан тачана тӀехь ду-кх вай. Тахана Дала мукъ лахь, чӀогӀа хаза чухчара гойтур ю-кх вай. Дала мукъ лахь. Аллаху акбар. Иштта долчу хьай чухчари хьалха даьккхина долчу и меттиг хьалдевлира тхо шира. Цига муш боцуш валло хьала чу. Далай озерна сий нисло. ХӀинца тахана тхай хӀу дало хьовсур ду-кх тхо. Цигахь совцуш. Совцуш кхидӀа ца лелхаш. Анзор, ида ма ида. Сиха ма лолаш цига, Адам. ХӀорш иштта Ӏабуьш вайн накъостий бу кху къинчу. Тхо иштта хьалдаха дийш ду, шина дуьхьал. 300 метр дийа ю и йоккхачух чари. ТӀаккха хӀорш чу буьш вайн накъостий бу. Хьала догӀуш йоккха къинчохула хьаладаьккхира тхо. Экстрим и? Хьан схьа вала, Якъуб. Хьалха даьхкина долуш, иштта кху чухула хьадаьхкира тхо. И догӀу хьехал тӀехваьлча, Ӏам бу цига хӀоьттина. ХӀинца и меттигахь цхьана талха тӀе хьала а девлла, дегӀа долу тхайна. Цхьа агӀо безаш ду-кх тхо, цхьа тема бан безаш. Йо, хьех йолччохь бу Ӏам. ВагӀа? Тахана ца баьхкинчаьрга хӀума эр дарий ахь? ХӀа? ЧӀогӀа ду. Хьажал, дӀо диц долуш тӀера чу хьаьжча гуш яра хьуна вайна чухтара. И дӀо буьххье тарх йолчуьра. Яхана вогӀуш Ӏумар ву-кх. Ӏумар-м лелла ма вай кхуш. Иштта дуй, Ӏумар? Ӏумар, вай йоккхуш девлира хьала. ХӀа? ХӀа? Ну, кхин цхьа вариант карий-кх вайна. Чу дисса хьаладовла. ХӀа? Дела ца оьшу. Вайн даши са хӀума хир дац, в крайнем случае. Вайн хӀара Ӏам болчу сехьа девлла тхан хӀинца. Кхузахьа хи чухула довла дезар ду хьагарехь. Кхин некъ ца го. Хьабохуш бу уьш? Йо! Адам, вара ца вадагахь. Хьо вара ца вадагахь, вара. Деза там бу. А? Иса 5 метр де ваьлча, кӀорга хир дац цигахь. До тарх юххе дӀаваха везар ву. Вониг хӀун дохьуна аьлча, чохь илли ю. Цига чу оьгӀур ву мел а. Телефон дӀа чу валахь, Якъуб. Ой. Дера Ӏаш дальше. Машалла. ДӀахеца, муш. ДӀакхечийша ши. Анзор! Хьалаваьллийша ши. КӀорга ю. Давай, иштта хаза меттехь неча даш, мо иру. Ма ала. Муш шуьга ю, яц конец, йоц боц буй. Так, давай, Ӏумар, ягӀиттал хьай алаш. И боккха муш хьа а эци. Тенги? Иштта. Ма ара хеза, со чу кхуш ву а. ДӀаволу, дӀаволу. Ваши шеллур ву. Хезар сих ма лула. Е, машалла, ча ю и. Хезар, ай букъ тӀехь цхьа шиъ де ваьккхина валара. Снимать ве. Кхин чу воьда. Кхин чу вуж. Якъуб, футболка тӀера ма яц? ТӀеделла дӀа а яккхий, йо и куртка. ХӀара хӀинца чухчара вуха хьакхеча-кх тхо. АлхьамдулиллахӀ. Опа. Вайна хӀинца гуьйре а йолуш хилла а делла. ХӀинца дӀо тарх тӀехьара дакъа ду лакхахь хьагуш дерг. ХӀара лахе ю. ХӀинца иза тӀулг юккъехь ду и. Цхьа 20 метр, 30 метр хилла. Вара где-то цхьа 50 метр хилла кхин лакхахь хьагуш ду, лакхара. ТӀаккха гуттар а лакхахь кхин а ю цхьа 30-40 метр хилла. АлхьамдулиллахӀ. Дукха ца тиснера кху бух кхача. ХӀинца кху бух хьакхеча-кх тхо тахана. Сентябрь 22 де ду. АлхьамдулиллахӀ. 50 метр мел кӀезга лекха ю хӀара. Кху тӀера дӀо лакхара хьагуш долу дакъа иштта лекха ду. ТӀаккха цу тӀера хьагуш дерг ю кхин иштта. ХӀара чухчаре лахара хьала йолу луччиг кхочуш дуьххье хьалаволуш. Цхьа шеко йоцуш, 120 метр, 140 метр. Иштта локхалла йолуш ю-кх, алхьамдулиллахӀ. Тахана кхин мел кӀезиг ду кхузахь, вайн гуьйре ю. Иза цхьа бутт хьалха даха баьхна тӀекхачаделларе, кхин гуттар а доккха хир дара. ХӀунда аьлча хӀара, алхьамдулиллахӀ, кӀезиг дац, дика ду. Тахана сентябрь беттан 22 де ду вайн. АлхьамдулиллахӀ, вай кху бух кхеча вай. Кху бух кхача, кху тӀе кхача вай, юкъ дукха хан яра. Кхуза даьхкинера вай. Дуьххьара даьхка тӀехула дӀадахара вай. Лакхара яхана снимать йина тарш яхана. ШолгӀа даьхка, эцу Ӏам тӀе кхаччалц хьадаьхкинера, цхьа 50 метр дӀа, боккха Ӏам бу-кх шаьттана. Цхьа бутт хьалха дара иза, и доккха дара. Тахана сентябрь беттан 22 де ду вайн. Сан меттигехь некам царна вай, ялхо тӀехвелла дика, шу дехьа, кхо дехьа йисана вай. ХӀинца чухчара. ХӀара вайна хьагуш долу хӀара дакъа чухчара, хӀара уггар лахара дакъа ду. 50, 60 метр лакхалла хӀара ю кхин. Кхин тӀаьхьа, кхузара вайн гайта гуш, бала тӀехьа хьаьжча, кхин цхьа дакъа ду. Иза иштта лекха ю. Уггар лакхара дакъа кхин иштта ду. ХӀара суммарная высота олу хьан, вовшах тоьхна, 140, 130 метр чу юкъахь лекха чухчара ю хӀара. Нохчийчохь уггар а лекха чухчара ю хӀара. АлхьамдулиллахӀ, тахана Дала кхача дика вай кхуза. Самый высокий водопад Чеченской Республики. Это самая нижняя часть водопада, третья часть, так сказать. Где-то как минимум 50-60 метров высота. Средняя часть этого водопада отсюда не видна. Мы её снимали, стоя с высокой скалы. Там тоже видна одна часть только. Средняя часть будет тоже где-то метров 40-50. И самая верхняя часть тоже примерно такой же высоты. Алхьамдулиллах. Чудо природы.